Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, аьлла, салам-маршалла ду нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. ТӀаккха АллахӀ Дала иманца, бусалба динца, тӀаккха могушаллица, дика мел долчу хӀуманца вай нохчийн къам, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, оцу дуьненахь къобал а хилла, оцу дуьненан ларам болуш, тӀаьхьало дуй, дукха чӀогӀа сийлахь, беркате долуш, дуьненан дахар мел ду, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. ХӀара таханара къамел доьзна хир ду. Тахана цкъа эца гӀазкхашна бохка а билла, дуьне дуй, дохка а доьхкина, нохчалла, бусалба, ситуй мел долу хӀума, шен мел долу хӀума дохка а доьхкина, декъаза вилла эца хьакхеш дуй, лелош ю харцо, цунах лаьцна. Эца Кадыров, цуьнан лайш ю, и санна йолу эца лаьцна. Тахана цара хӀара соьца цхьа жимма шайн хӀума оттаделла, дукха чӀогӀа кхерабелла, оцу дуьнен чохь церан яра кхоьруш, ес, лида нах юцурш дуй. Я эц, я хир я Дала кхоьллина. Эццул декъаза йолу, делахь йолу хӀумаш ю уьш дуй. Цхьа а мах йоцуш, цхьа а хӀума йоцуш, йийца а деш дуй. ТӀаккха тахана къоман дӀайовзийта езаш хӀумаш ю уьш, Дала мукъ лахь дуй, АллахӀ Дала уьш ма дуьненна а гучуяьхна хӀумаш ю уьш, дуьненан, эхартан Дала хӀаллакйийр йолуш, декъаза яьхна хӀумаш ю. Тахана и тӀаьххьара церан Эчелахь дуй, бахана цигахь, и сан юьртахой, шелахой, тӀаккха сан тайпанахой, сан гергарнаш, иза маьждиг чохь дуй, хьа а гулйина цаьрга къамелаш дойтуш, тӀаккха со сийсаза ваккха гӀерташ, соьх лаьцна харцо йийцийта гӀерташ, цхьацца шайн боьха эр ду-кх вай дуй, дуьненна а дуй, цхьанне а дуй, эхартахь декъаза йолу хиллий кепара, иштта и кепаш хӀиттош хӀума лелийна цара. Тахана сан хӀума эр ду, шуьга, сан шелахой, я нохчийн къам, я сан тайпанахой, со дац, шу санна йолу нах ма яц сийсаза ваккха, шу санна болу нах ма бац тахана дуйш, ала хӀума долуш. Шух дешаш, шух вешаш цхьа а дела ма вац. ТӀаккха тахана аса цхьа хӀума эр ду, шу санна йолу несколько хӀума ю, шу хӀуманах эгӀа а елла ю. ТӀаккха и цара къамел йийцар аьлла, я царах веш, уьш дуй, дукха хан ма ю, ас сайх яьхна дуй, сайх бехна, я уьш шоьл баш дуй, хӀума ца хета. Тахана шелахой, нохчийн къам, шелахой, тайпанахой, са къонахий, сийсаз шу санна йолу хӀумаш лелор ма, шу таханлерчу дийнахь дуй, шайн дуьнен тӀе мел долу бусалба, Делан некъ святой, нохчий, шайн да, шайн мел волу таг, шайн мел долу хӀума доьхкина дуй, иза гӀазкхаша дуй, маллилхина, декъаза йолу хӀумаш ма ю уьш дуй. Тахана шу шаьш национал-предательш аьлла, оцу дуьненна, эхартан декъаза девлла дела, и мел верг дуй, оцу дуьненахь дуй, шу национал-предатель аьлла, иза юкъаозо гӀерташ хӀумаш ма ду аша лелош шайн боьхалла. Шуьга кхоллур ма яц, шуьга хӀотталур ма дац и хӀума. ХӀунда аьлча шу дохкадаларх, шу оцу дуьненан, эхартан декъаза довларх, тахана шуьга нохчийн къам дуй, сий дайлур дац, я цхьанне дуй, юрт сий дайлур дац, я шела дац, я сан тайпана, я са дац. Шух вешан стаг вац, я шу дош хилча, нах хилча, цхьа а стаг вац дуй. Дала мукъ лахь дуй, шу таханлерчу дийнахь, и шайн боьхалла дуй, АллахӀ Дала агош ду шу дуй, Дала мукъ лахь дуьненан, эхартан бекхам хир бу шуна. Шу тахана бусалба ца хилар, шу тахана Делах кхерам дӀа а баьлла, Далла дуьхьал девлла, иццул боьха нах хилар, АллахӀ Дала гучудохуш ду шу. АллахӀ Делан хӀусаме дуй, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш, Делан доӀанца гечдар доьхуш, дукха чӀогӀа дуй хьасталой, дукха чӀогӀа Деле доьхуш йолу метте, аша таханлерчу дийнахь Делан цӀа цига хьа а гулош, вовшийн оьгӀаз бохуш, и боьхалла яржош дуй, доцург кхолла а гӀерташ, Дукха чӀогӀа дуй, вовшех, юьртахой, тайпанхой, къам, гергарлонаш хийра дохуш, аша лелош йолу и боьхалла, и харцо дуьненна а гойтуш. Аша цхьанне деш хӀума дац шуна, шайн сий дайар шаьш декъаза далар бен. Шаьш шу шайн ма-дарра АллахӀ Дала гучудаьлар бен. Шаьш нах даларе, шу бусулба, шу Делах кхерам бан, маьждиг чохь и лело дахьар дезара шу. Иццул ямарт тешнабехк, цхьа а цӀе а йоцуш, оха дуьнен чохь шоьлла кхоьруш, ледара цхьа а нах юьйцурш хир йоцуш дуй, и ду аша гойтуш дерг кхин хӀума. Шайн цхьа хӀума отта ма деллина, хӀара дуьненна мел долу хӀума дацара меттах а доккхий, иццул кхера а лой, и осал мел долу хӀумаш лелош. Дала и кхерам ма боккхийла шуна, Дала и эцу кхерамца Дала дӀаоьцийла, эцу кхерамца АллахӀ Дала оха дуьнен чу йоккхуш йолу зама, иза шайн декъазаллица Дала йогӀуш хӀиттадойла шуна. Кхин шуна хӀума а дац, шуна кхин нисбала некъ бисна а бац оха дуьнен чохь. ХӀунда аьлча аша тахана, аша къам дохкарх Герой России дуй, эцу вай мостагӀчо Герой России ма елла шуна, шайн къам доьхкина, шайн пачхьалкх, шайн бусулба дин, Делан некъ, массо а ситой долу хӀума доьхкина аша. Тахана аша и дьяволский двуглавый орёл, и символ дуй, оха дуьненна АллахӀ Дала гайтина, хье юккъе массанхьа дӀа а тоьхна дуй, Делан хьалхочу массо а меттигашкахь и байракхаш церан, и дьяволский символ тӀехь йолуш, мел йолу заведение а цхьаьна дуй, дӀаэцча лелаш ду шу дуй. Аша тахана АллахӀ Дала цхьаъ ву бохуш нах ду шу дуй, Кадыров хьо санна йолу хьуна уллехь бохуш дуй, шу шаьш ма-ярра, шу мунафикъаш гучуйовла езаш ю, шу лицемераш ду шу. Аша Дела цхьаъ ву а бохуш дуй, шу таханлерчу дийнахь дуй, АллахӀ Делан мостагӀчун шаьш пехотинцаш ду а бохуш дуй, тӀаккха цуьнан хьалхара дала кийча ду а бохуш. Аша дуьне а кхаьрдош. Оха дуьнен чохь цӀаллиг цӀа нохчий велла а воцуш, и санна хӀумаш долуш дуй. Иццул дуй, декъаза ледара хӀумаш ю шу. Аша Дела а вуьйцу аша дуй. Дела вуьйцуш волу стаг ваьхьар вац шуна, Делан мостагӀчун пехотинец ву баха, ша Делан лай ву бохуш гори, цу цӀа хьо шина агӀор дуй, дацар дуй, хьо, ахь Дела хьайна оьшучохь, и хьан вукхунах дала а делла дуй, дацар дуй, эцу гӀазкхичун мара а иккхина, оха дуьненан хьалха нохчийн къоман сий дайина, и церан и Герой России аьлла, хӀора дашанца массаьрга и а бохуьйтуш дуй, дацар хьо ма-ярра хьан гойтуш, хьо дуьненан эгӀарта таг йоцуш, хӀума а йоцуш, цхьа а цӀе а йоцуш хӀума хьо а ю, хьо санна иштта хьуна уллехь яьлла йолу и тоба а ю. АллахӀ Дала, Дала мукъ лахь, бекхам кхочур бу шуна дуй, оха дуьнен чохь далаза дийна хилахь, Дала мукъ лахь, тхоьгара къомера иза дӀакхочур ду шуна дуй, и бекхам. Цундела тахана ахь тохкуш йолу эцу махкахь дуй, вай тахана нохчийн къам цеста а цистина, вай нохчий дуй, хийла жима стаг, хийла жима йоӀ, хийла да-нана дуй, делхош дуй, хийла хӀаллакбина, хьийзина дуй, эцу нехан дуй, эцу гӀазкхийн боьха, эцу гӀазкхийн вай мостагӀийн эпсаршхи, салтий цӀераш урамаш площадеш дуй. Оха дуьнен чохь уггар боьха хьакъ эцу Путин дуй. Тахана таг ца хеташ, цхьанний хӀума ца хеташ дуй. Цхьанний агӀор ду, хӀума йоцучу хӀуманна цуьнан цӀарах дуй, площадеш долу, мел йолу хӀума цуьнан суьрташ дӀа а эцча лелаш долу, Дала мукъ лахь. И тӀаьххьара и шу кашнаш дуй, шу Делах долу шу мостагӀаш дарий, царна цу дуй, и трафарет юй, эцу тӀе а церан и аша яздина йолу и названеш царна, и чу уьш дуй, дацар чу а етташ дуй, цхьа де кхочур ду шуна дуй. Шу кашнаш чу вай уьш дуй, чу а етташ дӀахӀиттош. Аша нохчийн къоман, нохчийн махкахь дуй, аша дацар и цӀераш кхуллуьйтур яц шуна, нохчийн махкахь шен нохчийн къоман, шен нохчийн дуй, доьналла долуш, къонахалла йолуш, шен мостагӀчеран къурд олуьйтуш дуй, АллахӀ Делан дуьхьа дуй, декъалхуш дӀабевлла кӀентий цӀераш хир ю хьуна, эвлаяийн цӀераш хир ю хьуна дуй, тӀаккха хаза бусулба динехь хила ма-деззара дуй, цӀарца а хир ду шуна вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цундела эцу нахе дуй, ас тахана кхидӀа вай къоман хӀара ас хӀунда дуьйцу аьлча, уьш шаьш ма-ярра шуна йовза ца юьйш, шу тахана эцу наха хӀокху 20 шар чохь зомбировать дина, эцу телевизор чохь цхьа хӀума ю моттуьйтуш, эцу гӀазкхий дуй, царна йохка а елла, церан миллионийн арми тӀе а яьлла, царел ес, царел кхоьруш, царел нах ю, царел Делах йолу хӀумаш. Оха дуьнен чохь яа йоцуш дуй, эццул национал-предательш, И мел долу дош вон мел дерг юкъадохуш, род йоцуш, хӀума йоцуш, декъаза хӀумаш ю шуна дуй. Цундела вай цӀахь болу мисканехан дан хӀума дац, къоман дан хӀума дац, церан къизалла вайна гуш ду, вахтаӀийна цара лелош долу хӀуманаш царна тӀехь дуй, дукха чӀогӀа дуй, ницкъ бу церан, дукха чӀогӀа цӀера ца хилча кепара. ХӀокху дуьнен чохь цара ял боьха нохчашна юкъахь предательш евлла йолуш, иццул эхь, бехк дадийна, хӀора дийнахь и телевизор чу ваххуьйш, бела а буьйлуш, гӀазкхий шайн мостагӀчун дуй, геройш дуй, седарчий шайн къам доьхкина хьакъ эцна, тӀаккха шайн святой мел долу хӀума доьхкина национал-предатель. Уьш санна тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, декъаза бевлла, цхьа а цӀе хӀума йоцуш, вай къомах хила хӀума а дац. Иштта ган деза, хаа деза иза. ТӀаккха тахана цара юьйцучу харцо цара мел лелош ю. И вайна евзачхьана хиъчхьана, АллахӀ Дала хӀинца конец ю церан. ТӀаккха и Российский импери вовшахъяьлла нисса пару дней хуур ду шуна, уьш хӀун ю, уьш мел нах ю, уьш мел хӀума ца хилла, уьш хӀокху дуьненахь дуй, эхартахь цхьа а хӀума йоций. Эццахь гур ду шуна, и дукха хан яц шуна, Дала мукъ лахь, тӀекхача йиснарг ду. Ас кхин цхьа хӀума эр ду шуна, ас тахана хӀокху дуьнен чохь дац, муха ваххуьйш, хӀара диний, важа диний бохуш, и даккхий къамелаш, и хӀумаш дуй, тахана ша и баккъал Делан дуьхьа дуй, къа а хьега чекхваьллачун уьш деза а ца деза, я уьш сайна ца дезий дела, дукха хӀумаш тӀехь дацар дуй, доцца ала а луш Ӏаш ву. Тахана ас шуьга дӀабаха дуй, МШГБ дуй, и вай дуьххьара тӀом чекхбаьллачу хенахь, цу заман чохь и къам лардеш, и вай эвлаяийн некъ ларбеш дуй, и хӀокху дуьнен чохь мел йолу харцо къурд олуьйтуш дуй, церан пусар ца еш лелла тхуна дуй. Я шуьга а шу теченеш дуй, шу национал-предатель, шу ваххабиш ю бохуш, шу яхкийта течени, хӀокху дуьнен тӀехь йолу пачхьалкхаш ю вай мостагӀий дуй, цаьрга а цхьана къамел а ца дуьйцу. И хуучарна хаа ма цу хенахь оха лелийнарг дуй. Цу хенахь ас, как МШГБ куьйгалхо волчу хенахь дуй, къамел цаьрга хьал муха латтийна, я къамел ца дайтиний, я цхьана кепара церан Ӏалашонаш чекх ца йолуьйтуш, суна уллехь болу ненавастий чекхбевлли. Цундела тахана с первого дня, Дала мукъ лахь дуй, тахана мел йолу событеш юкъайохуш со лаьттина ву, суна хьалха и чекхдаьлла ду, гина а ду. Цундела сан и ала йиш ю, и дерг дуй. Тахана аса вай нохчийн къоме ма эгӀало, цхьа жимма ларло, шу аьтту бацахь, Дала мукъ лахь, дукха хан яц, дӀадоьрзур ду шуна дуй. ТӀаккха хӀара вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, оха дуьненахь вайн АллахӀ Дала хьаделла долу и совгӀат дуй, дукха чӀогӀа сийлахь ларамца дуй, вай къам тахана хӀокху лайш вахтаӀийна, национал-предательш аьлла, тахана вайн тӀехь шаьш девллий дела, и геройш яхь дуй дац, и мел долу къам и цӀе йита гӀерташ бу уьш, сийсаз даккха гӀерташ бу уьш. ХӀара дуьне а делош. ХӀокху дуьненан гондахь вай нохчийн мел йолу республика, вай цӀаллиг ца корта тӀе бина, валлахӀи, дош ца луш дуй, тахана ларамца лаьттина болу, хӀокху дуьненан цара ца олуш хӀума дан а дац цара. Иццо нах ца хета уьш, цхьанне дош ца хета уьш дуй. Цундела тӀаьххьара шуьга боху шуна, нохчийн къам сий шуьга дайлур дац шуна, шелахой сий шуьга дайлур дац шуна, тайпана са сий, тӀаккха декъала хилла кӀентий, шу санна хӀумаш ма яц тхан сий дай. ТӀаккха и несколько йохкаелла шуна хӀума ярий шуна, улле а лилхина, маьждигехь, ца маьждигехь, хӀуъу мага а мегаш дуй, да, шу санна мидарш яц, аша елла хьала а луш ю. И хӀумаш а вай дуй, дукха хан ю шуна дуй, шу санна дуй, дацар дуй, церан пусар ца ю, уьш пхеа дӀакъастийна. Тахана цундела вай дӀабаха шуна, шу несколько ю шуна къоман юкъахь йолу, вай Дала мукъ лахь, и бекхам АллахӀ Дала а бийр бу шуна, цхьана дийнахь дуй, кхуьйгара кхочур ду шуна. АллахӀ Дала кхетам лойла вай нохчийн къоман, Дала доьналлица, къонахаллица, вай история человечества мел ю, ваьш цӀаллиг цӀа хӀокху дуьненан хьалха дуй, вай тахана вахь ца таьӀна долу хӀума дарий, иза Дала тӀе а ма кхочуьйтира вайн, и АллахӀ Дела вай цхьаъ веш, и Делан элча, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, и бакъ веш, эцу бакъонца дуьненан, эхартан вай нохчийн къам сий долуш чекхдолу Дала аьтту бойла вайн. Кхин цхьа хӀума боху шуьга, тахана и национал-предательш, я ваххабисташ, ну, хӀара хӀунда олий, вовшийн дацара тхо тӀом беш дуй хӀара бо, и нах а эгӀош, тахана юха и молодёжь галйохучеран дуй. Тахана Ас окончательно шуна, иза юкъе ца хууш нисвелчунна, тӀаккха ца кхеташ, дукха кӀентий бу церан хьалха, иштта юкъе и бераш ду, юкъа озош, тӀаккха уьш хӀун ду, мила ду ца хууш, эцу юкъахь дуй, дукха дӀабевлли, дукха цара шайн дайшна, наношна гергара нохчийн къоман бала диъна. Тахана иза ду цара лелош. ВахӀабисташ хӀунда олий, я царах и хӀунда олий, я хӀара важа бохуш дуй. Тахана церан фактически название яц. Уьш кхоьллина, уьш шаьш дуй, цӀар царна арен чу яхкийтина тоба юй вахӀабисташ аьлла, хӀара национал-предательш гӀазкхаша шаьш веками шайн дайшкахь дуьйна кхоьллина национал-предательш ю, шайн орамца хьайогӀуш хӀумнаш ю уьш дуй. И арен чу яийтинаша а, хӀорша а, и разные и теченеш, уьш фактически, уьш оха дуьненахь яккхий пачхьалкхаш кхуллуш кхоьллина преступный группировкаш ю, жоьлгаш ю уьш. Церан пачхьалкхан некъ бац, Делан некъ бац, цхьа а, эцу пачхьалкхаш яккхий, цара бусалба дин дуьхьал хир иза, пачхьалкхан дуьхьал хир, цхьа къам иман чу деана, и къам дӀахӀотта гӀертачу хенахь, и цу юкъе бохкуьйтуш, и къам ца хуьлуьйтуш, и пачхьалкх ца хуьлуьйтуш, царна и харц дин ду бохуьйтуш, бусалба дин некъ бу бохуьйтуш, кхидерг бохуьйтуш, цхьана а вара уьш, вукху а вара уьш, иштта и адам дуй, и пачхьалкх, Делан некъ шадерг галдоккхуш кхоьллина, хӀинца цхьана хӀокху хенахь а йоцуш, хӀара дуьне дахар мел ду, дукха хенахь дуьйна хьайогӀуш разные теченеш ю. Вай Делан Элча, Делан салам-маршалла хуьлда, цу заманахь а гучуьйла хӀумнаш ю уьш дуй. Хьехийна, хьадисашкахь тайп-тайпана разные теченеш ю. ТӀаккха Къуръан чохь хьахийна бу и секташ ю, екъа а йолу, декъаза йолу, царах дуй, хила мегар ца хилар. ТӀаккха дукха хьалхе дуьйна и хариджийча, и ваххаби, кхин йолу теченеш, уьш хьаэхна, уьш юкъаяхар бахьана, тахана и бусалба дин гӀелдан мостагӀчун атта хуьлу. ТӀаккха доцург иза юкъахь дуй, питанаш деш, вовшах лоьтуьйтуш, пачхьалкх дӀаяккха аьтто хуьлу. Иштта кхоьллина преступный олу царах жоьлгий тобанаш ю уьш дуй. ТӀаккха цхьа а хьекъал яц церан, цхьа а знание яц церан, пачхьалкхан некъ бац церан, Делан некъ бац церан, царна Дела доьзнарг ца дуьйцу царна цхьа. ХӀокху дуьнен чохь зуламе, боьхалла, къизалла, вада вартарг, вер, ваккхар, уьш дӀакхечча меттиг хийла, иштта дуй, и къизалла йоцург, кхин цаьрца хӀуманна дац. Цундела ас шуьга юха тӀаккха боху вай кегийчаьрга, ца хууш цаьрга юкъа нисбеллачаьрга, дерг иза ду шуна. ТӀаккха цига юкъе шаьш нисделлехь, эгӀийнехь, цхьана агӀор далахь, и тахана арен чу еана и название вай царна, ша нохчи волчун, нохчи хила веза вай Дала кхоьллина. Ткъа и национал-предательш боху, иза гӀазкхий, иза агӀор боккхуш бу, царах дукха сихонца ду гена вала, цӀах царах хьакха ма ву. Тахана шина теченино деш дерг хӀун ду аьлча, вай тахана истори дӀаяьккхича ю цара, вай къам гӀиллакх, гӀуллакх дуьйна дуй, вай веками дуй, АллахӀ Дала вай хьаделла долу и дика хӀаллакдойтуш кхоьллина теченеш ю уьш. ТӀаккха цхьана агӀор дуй, тахана национал-предательш шаьш ойла еш, я хӀун дина, иштта аьлла, хӀара бах, важа бах бохуш доцуш, цхьацца, несколько таг эцу чохь ролик йоккхуьйтий. ТӀаккха ойла еш ца аьлларг аьлла бохуьйтуш дуй. Ойла еш ца дийцинарг дийцина бохуьйтуш, эцу гӀазкхаша мара а лилхина, царна бохка а бен лелаш болу. Иза тӀаккха вукху ваххабисташа хьовсал, и ойла еш уьш бу, хӀорш уьш бу бохуш. И вай истори сий дойтуш цхьана агӀор и тоба ю, тӀаккха и Делан гергара нахана дуй луьйш, и Делан гергара сийсаз боккхуш, и ваххабист бу, и теченеш, вай истори, вай нохчалла шадерг дӀадоккхуш, эцу кегийчу наха эгӀа а бой хьовсал, хӀара ду шуна бохуш, и несколько таго юьйцучу харцонца иза дӀа а гойтуш, и бераш талха ду цара, дуьхьал ду цара. Иза шадерг хӀун ду аьлча, вай нохчийн истори цара, вай эцу ойла еш, эцу вай дика нах, вай дайша ларбина болу Делан некъ ду, иза сийсаз боккхуш, и дӀабаккха гӀерташ, вайна юкъахь летташ хӀумнаш ду уьш. Цундела суна сайн некъ карийна дуьнен чохь Дала мукъалахь. Тахана ас Далла гергахь тешалла дан кхана сайн кхетам, сайн Дала хьаделлачу хӀокхунна довзийтина долу хӀуманца хӀокху тӀеман 25 шара юкъахь и мел долу, эцу тобанаш оттаделларг, эцу тӀемаш оттаделларг, и мел йолу событеш юкъана чекхваьлла ву со. ТӀаккха церан характер, церан хӀумаш, церан Ӏалашонаш сайна юьйзина дела. ТӀаккха мелла а хӀара аренца нисвелла, хӀокху чевнаш, хӀара операцеш еш, эрна и хан ца йоьлуьйтуш, и Делан Къуръан дуза гӀерташ, цу тӀехь сайга Ӏамочо дуза гӀерташ, иштта къахьоьгуш волуш ву со дуй. И цайн некъа тӀехь АллахӀ Дала хьалха суо дӀахӀотта везий а хууш, сайн жоп дала дезий а хууш. ТӀаккха цу тӀехь гал ца вала гӀерташ. Цундела суна эцу Къуръанца а, тӀаккха сайн жима девзаш долу хӀуманца, хӀокху сайн дахарца АллахӀ Дала гайтина хӀуманца, аса ма-дарра шуна иза тахана хьагойту. АллахӀ Дала кханенчу къематдийнахь дан шайна дӀахазийтина аьлла тешалла долуш. ТӀаккха цундела боху ас дуй, тахана цхьа нохчийн кӀант шайна эцу ямарта, эцу тешнабехках дакъаза вала ца луун дела, тахана вай нохчий ду, вай нохчий а хилла кхидолу хӀумнаш дӀа а даьхна, вай нохчийн истори, вай нохчийн Дала хьаделла дика лардеш, цхьаъ хилла дӀа а хӀоттийна, вешан Дала хьаделла нохчийн пачхьалкх Ичкери, и беза ойла АллахӀ Делан гергара нах, уьш ларбеш, тӀаьхьалонна, тӀаьхьалонна вай и дика дуй, дӀаховдо, и корта айбина, иза а дуьйцу чекхдовла деза. АллахӀ Дала дӀахозийтийла бохуш, цхьа жима доьналла шен нохчи ву бохучун и хезар ду, воцчун и ца хезча, вай шех дӀа а ца долу. АллахӀ Дала иманца нисдойла, Дала кхетам лойла вайна. Цундела тахана кхин цхьа хӀума эр ду ас, и ца кхетча, и молодёжь цара тӀедохьуш долу харцо юй, гойтуш ерг. Тахана вай устаз, Дала декъал вой, Кунта-Хьаьжа, цо ца аьлларг аьлла а олу цара, цо ца дийцинарг дийцина а олий, несколько цхьа хӀумано ролик йоккхий, тӀаккха Дала иштта дуй, ца аьлла долу хӀума, ца магийна долу хӀуманца доцург дийца а дуьйций, тӀаккха эца тобанашна тоьа, цара эца бераш галдаха, иза дӀагойту. ТӀаккха цундела дӀахоуьйла вай кхин дӀайоккху заман чохь, Дала мукъалахь, бакъо хьакхойчу ю шуна, харцо дӀаелий шуна аьлла аят ду. И бакъо тахана дуй, вай хӀинца олучу дашанца хьакхочур ю шуна, и харцо цӀа а ца дӀаер ю шуна дуй. Бакъал и бакъо хаза луучун. Вай устаз, Дала декъал войла иза, дукха чӀогӀа веза ойла, АллахӀ Делан гергара стаг хилла ву и. Дукха чӀогӀа дика, дукха чӀогӀа гӀийла мискалле, дукха чӀогӀа баланца, халонца, шелонца, вай мостагӀаш карах дуй, декъал хилла ву и, шахид хилла. Эцо гойту, хӀокху дуьнен чохь цхьа а хилийта езаш аьлла, эцо и Делан некъа шен маршо, шен нохчийн къам, шен бусалба лардеш шахид хилла ву и, цара лаца а лелла дӀа а вигина Ӏаса пацани, иштта эца мостагӀаш дуй, хӀара тахана геройш барий, Сирехь и санна болу нах вахтар, тешнабехкаш бина, ямарт луш лелийна. ТӀаккха тахана царна эхь ца йи, царна бехк яц, царна цхьа хӀума яц, Дала мукъалахь, Дала царна бекхам кхачор бу шайн харцонна. И вай устаз, Дала декъал войла, ша лаца а лаьцна, дӀавигча заман дӀавигале, ахьа хӀун дита, оха хӀун де аьлла, вай къоман дуй холчу хӀоьттина гатделлачу хенахь, ша элира бахар хир ду шуна, дӀахоуьйла дуй, эца Къуръан чохь, эца суннатца далахь ша аьлла шуна, дацахь ша ца аьлла шуна аьлла, точка хӀоттийна, эццул веза, эццул АллахӀ Дела цхьаъ веш, вай Делан элча, Делан салам бакъ веш, цу суннатца хьавеана устаз ву-кх вай. Эццо дуьненна а, массарна а хаа а хууш, тахана а дуй, бакъонца бакъдерг иза а долуш, Къуръан чохь, эца суннат чохь далахь ша аьлла шуна, дацахь ца аьлла шуна аьлла, иштта дуй, эца гӀазкхаша вай мостагӀа лаца а лаьцна дӀавигина, церан карах дукха чӀогӀа Ӏазапанца, балан шелон мацалца, шахид хилча, декъала эший, Делан некъаца гал ца волуш, декъала хилла ву, цуьнан сий муха дийр дац дан. Цуьнан луьйш волу стаг декъаза муха хир вац, АллахӀ Делан гергара, эццул декъала хилла шахид хилла волу. Эццул дуй, вайн дика боху а дитина, шен са вахьадиллина волу. Тахана самадовла деза, кхетам хила беза, ма эгӀаде, аренца, и вай нохчийн къам ца дезаш, вай нохчийн къам сий дайа гӀерташ, и вай ойла еш, вай Делан гергара нах, вай истори, массо а хьаха гамо хӀоьттина йолу къаьмнаш, кхечу пачхьалкхаш дуй, чу яхкийтина тобанаш ма ю уьш дуй, вай и дӀадахка гӀерташ. Цундела эцо вайн бакъдерг хьакхечи, харцо дӀаелий. КхидӀа дуьйцуш долу и ролик елахь, кхега чу кхоьссина ду, вайн эццахь гу, эцара деш дерг, лелош дерг, доцуш дерг дуй, иза хилар, иза и бехво сизаза ваккхун хилар. Цундела шолгӀаниг хӀун ду? Зиярташка вай хӀокху дуьненан дахар мел ду, и Делан гергара мел ду, и зиярташ мел ду, вай муьлха заман тӀехьалонна дӀагайта, вай бусулба хилар, вай истори, вай къам, вай Делах теша, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, иштта АллахӀ Делан гергара нах бевлла къам хилар, и дозалла ду вай, Иза хӀора Нохчийчохь дуьненан дахаре мел ду лардан дезаш зераш ду уьш. ТӀаккха и вай бух буй хууш, муьлххачу кӀантана иман латто, бусулба ша мила ву хаа дуй, и вайгара дӀа ца даккхийта, эццул Дала хьаделла беркат ду иза. ТӀаккха и зерате цара кхин хӀун до дуй? И зерате вогӀуьйтий цхьацца шайн дуй, национал-предательш дуй, гӀазкхийн спецслужба кхечеран шайн программаш царна йохкаелла йолу, бусулба шаьш дуй, муьрча бу а бохуьйтуш, кхидерг а бохуьйтуш, устаз къобалво а бохуьйтуш, и зерате эвлаяаш къобалбо а бохуьйтуш, болх а белла, цаьрга кхойкху бохуш, тӀаккха цаьрга доьху бохуш, и тайп-тайпана и кепаш хӀиттайо, и роликаш дуй дӀайса. А иза харц ду, иза бакъ дац. Цкъа а вай нохчийн къомаца хилла а дац иза, вай цхьана эвлаяэх бух дитина дац иза. Цхьана эвлаяъ ву ду. Вай мел волу ду, Шайх Мансур эвлаяъ ву, иза дукха веза. ТӀаккха вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъала войла иза. ТӀаккха вай эвлаяаш, цара массара вайн бух динарг АллахӀ Дела цхьаъ хилар, Делан элча бакъ хилар, Делера салам-маршалла хилар, и ду-кх вайн бух дитинарг. АллахӀ Дела цхьаьнга бен кхайкхам бар цара. Царел гӀийла миска, царел бала хьегна, уьш почти ша берш, эца вай мостагӀаш дуй, къарцалуш дуй, эца вай мостагӀаш, и некъ тӀера галцор Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, вай къам маршо некъ ларбеш, церан карах дуй, уьш дукха болу эвлаяаш иштта цара ара а баьхна дуй, выслать бина, халонца мацалш йилла, церан карах ша хийцаш хуьлуш декъала хир ма бу уьш. Шун сама хӀунда ца долу, шу кхета хӀунда ца кхета? Эца ваххабисташ боху теченеш боху вай, вукху йохкера, эца цара ийгӀош болчаьрга а боху. ТӀаккха цундела дӀахоуьйту, и зерате вай дайшка дуьйна, вай хьадогӀуш, вай къоме, и зерате вахар хӀун ду? И зерате вахар АллахӀ Делан гергара стаг вайга валарна ларам болуш, и зерат АллахӀ Деле доӀа деш, я АллахӀ Дела, гечделахь хӀокхунна, ахь декъалвина ваийтина волу хьайн гергара, къобалвай декъала ялсаманехь ван дахарал кхуьнан доӀанна жоп луш декъалделахь, декъалделахь тхан къам, декъалделахь тхо, тхан гергарнаш, декъалделахь нохчийн къам, бусалба нах бохуш, тхан доӀанна жоп луш, дуьненан, эхартан, я АллахӀ Дела, декъалдай, ялсаманехь цхьаьна дахар царна вовшахтохалахь хьайн къинхетамца бохуш, Деле доӀа деш меттиг ю иза. И Делан гергара нах цу балар ларам царна, царна а гечдар, вай къомана, вай махкана, бусалбачу нахана, вай массарна. И хилла ду вай даимна. Цара юккъуш ролик кхиярг, иза специально вай бераш галдохуш. Бакъо хьакхаьчча, харцо хӀаллакьхилла дӀаяьлла. Дерг иза ду шуна. Цундела кхин йоккха заман чохь шайна хаа йоьлча, эвлаяийн кхайкхарий, эвлаяийн дехарий аьлла дуй, эццахь хаийла шуна, иза вай мостагӀчун мостагӀа дуй, вай къам дуй, сийсаз дан, и вай эвлаяаш бех бан, и вай дика нах, Делан гергара нах, бусалба дин дуьхьал, Делан дуьхьал декъаза долу уьш нах хилар. Эццахь дӀалели иза дуй. Цундела ма дахийта шаьш гал, ма хила жехӀил, ма хила сера чӀогӀа хьекъал дӀадаьккхина дуй. ТӀехкхиа хьовса, довза хьовса, бакъдерг дуй, хӀун ду хьовса. Зикр олуш цигахь дуй, мела боккхуш хилахь. И мела, я АллахӀ Дела, гечделахь, декъал, хӀара мела хьайн къинхетамца дуй, ялсаманехь дуй, декъал веш, хӀара мела дӀакхачабай, декъал вилахь олий, Деле хьасталуш меттиг ю иза дуй. ТӀаккха цундела сагӀа далахь иштта АллахӀ Делан дуьхьа доккхий, и сагӀанца дуй, дӀакхачаделахь дуй. ДоӀа далахь иштта АллахӀ Деле доӀа деш дуй. Цундела хӀора кӀантана кхин йоккха заман чохь шаьш гал ца дахийта боху ас. ДӀахоуьйту. ТӀаккха вай зикрах лаьцна дукха цара, дукха чӀогӀа харцош ю цара, дукха бераш галдохуш, и зикр бехдан гӀерташ. Цхьана агӀор ваххабиш, вукху агӀор важа гӀазкхий, мостагӀий, цара юкъаэхкийтина и цхьацца болу вай мостагӀий буй, шаьш зикр олу а боху, кхидерг а олуш, цхьа несколько дукха а бац уьш вай. Цара хӀитто кепаш, мохьаш хьоьхуш, шекарш етташ, гӀалгӀаш деш, хьерий, Ӏайла дуй, и зикрца вай устаз ву, Дала декъала войла, иза заман хилла дац, я цо и дитина а дац. Вай кертахь дукха баккхий, и вай, Дала декъала бойла, цу заман чохь дуьйна вай керташкахь хьийзина а бу, вай устаз, Дала декъала войла, цу заман хьийзина а бу, вай керташкахь и эвлаяъ дакъа долуш дуй, бевлла нах бу, тӀаккха шен и эвлаяаш вовшах кхеташ, тӀаккха и дика нах цул тӀаьхьа иза Ӏилманца, иза баккхийчу наха хийла дуьйцуш, вай керташкахь кхочуш, вайна цара бух дитинарг, вайна цара дийцинарг, тахана хӀара шуьга ма-аллара, иштта къамел ду. ТӀаккха вай керчкара нохчий суна вевзачара цӀаллиг цӀа, кхечу агӀор дуй, зерате вахана, церан кхайкхам бина бац, я цхьана улле кхойкхуш хӀума хилла а дац, я кхидолу хӀумаш лелийна а дац, шадерг Деле дирзина а ду, АллахӀ Дела вай цхьаъ веш ву, элча бакъ веш ву, Деле а дирзина, Дала ма кхайкхам царна гечдар, вайна гечдар, ялсаманехь вай цхьаьна дахар бохуш, Дала мукъалахь, кхин йоккхачу заман чохь иштта хир а ду. ТӀаккха цундела и зикар, вай устаз, Дала декъала войла, хьаьжцӀахь цӀахь вай хилчарна хаьа иза дика. И таваф деш заман чохь, эццахь го иза, и го боккху заман чохь, зикар, субханаллах, алхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар олуш, чехка го боккхуш бу цара меллаша, Къуръан доьшуш, Деле кхайкхам беш, зикар массо, и цӀахь вай ма-хиллара кеп дӀахӀуттуш ю цигахь. И могӀарий шайкхарш и хӀумаш дац, вуьшта дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа дукха чӀогӀа хаза, вай устаз вайна хьан ма-даллара. Тахана цу заман чохь аьтто ца хиллехь хьаьжцӀа баха, вай устаз, Дала декъала войла иза, иштта и цигахь эца таваф ма дара иза хьаьжа вай, Каабан гондахь, вовшахтухуш, зикарца Деле и марзо ерзайой, Деле берзабой ду, дукха чӀогӀа иман тадеш, АллахӀ Дала делла совгӀат, дукха чӀогӀа Делан къинхетам бу вай къоман. ТӀаккха цундела и керла хӀумаш дуй, хӀара дуй, шайн ца хууш долу хӀуманца наха тахана вешан дийнахь дуй, и лаца луш, и дакъаза даккха гӀерташ, и вайгара дӀадаккха гӀерташ, вай калгал а боху, вайчара беш дуьхьал а бохуш, харцонаш юкъа а кхуьйсуш лелош хӀумаш ду цигахь. ТӀаккха тахана цундела вай дукха чӀогӀа дуй, кхетамца, Ӏилманца ган деза и хӀумаш. ТӀаккха ваьш эцу Ӏилманца нийса некъ лаха беза вай. И бисмиллахир-рахманир-рахим, ихдина сиратал мустакъим, сийлахь волчу АллахӀ Деле даггара ахь декъалвинчу нийсонах дан. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй, и галбеллачарах ма де, хьайн оьгӀазло тӀе а эцна, тилбеллачарах ма де, и тилбеллачарах тахана и харцонаш йийца а юьйцуш, эцу харцонаш тӀаьхьа а буьйцуш, шен къам, шен мохк, шен дика мел долу хӀума декъаза дехна доьхкинарш уьш бу уьш дуй. Дала лардойла вай царах. Иштта тахана ша ламаз до олий дуй, дӀа а хӀоттий, Деле бисмал доьшуш олий дуй. АллахӀ Деле доьхуш дӀахӀуттуш ву иза, тӀаккха и ихдина сиратал мустакъим маьӀна цуьнан хаа а ца хаьа, ша хӀун доьху а ца хаьа, тӀаккха ара ма велли, воьдий, сигерка узуш ву, сигерка уза, молчо мула, тӀаккха таг вуьйчо таг, зулам дичо зулам, вадочо, тӀаккха тобанаш харц дӀакхетачо, тӀаккха цо дийнахь сирралц Ӏуьйре яллалц ламаз дичи пайда ма бац нагахь санна, цо шен дог Ӏуьйра а цӀандина, ша бохуш долу ихдина сиратал мустакъим, Делан некъа тӀехь, и хӀун ду кхета а кхетта, и ша лардеш вацахь. АллахӀ Дала шена тӀебогӀу нийсонах дайла вай. Цундела хӀорамма ша и бохург ду а хьажа веза, тӀаккха иза вон мел долу хӀуманах гена а волуш, и дика хӀуманца Деле а вирзина, шен Ӏилма кхиа а деш, нисвала хьажа веза. ТӀаккха цундела тахана кхин цхьа хӀума эр ду, зикр 1998 год ду иза, цхьа Делан къинхетамца вай махкара дукха Ӏелам, дукха деш, дукха чӀогӀа баккхий нах цу вайн бакъ бара уьш, Дала декъала бойла, дукха бешина бакъ бац уьш. АллахӀ Дала ялсаманехь баккхий беш, АллахӀ Дала къинхетамца бойла уьш, тӀе хӀума вой. 1998 цхьана хьаьжцӀа кхача аьтту хилира тхан Делан пурбан, Делан къинхетамца. Эцу хьаьжцӀа тхо нисделла, со дуьххьара эцу Кааб, эцу Хьарам маьждиг ду, тхо цига кхаьчча го боккху заман чохь таваф деш хенахь, и суна хоьттина долу сурт, и вай цӀахь ма-дарра зикр дуй, иштта и адам го боккхуш, и вовшахкхетта, и дукха инзаре чехка боккхучо чехка, меллаша боккху, меллаша, и олуш дуй, субханаллах, алхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар олуш дуй, кхайкхамца, Къуръанца, аят дешарца, массо а агӀор и адам дуй, Деле дирзина, иштта и сурт дукха чӀогӀа дуй, синпаргӀато кхечира суна. Эццахь и вай устазийн некъ а ду, эццахь цо иза дуй, вайна хьаделла долу и беркат, цигара и дукха чӀогӀа хаза хилар, цуьнца доьзна дукха чӀогӀа дуй, иманца хилар, дукха чӀогӀа сийлахь деза хилар, адамийн иман нисдеш вайна беркат, иза хьалхоьттина, цуьнах воккхавеш дуй. Иштта хьажал деш, тхо чекхдолуш, дукха дийца а дуьйцуш, вовшийн диста а хуьлуш, Иштта цигахь и зикр олуш, зикарца, Деле кхайкхамаш беш, тхо цӀа дахкар нисделира. Цундела тахана Дала лардойла вай зикарх лаьцна гӀийбат деш, зикарх лаьцна къинош летош, мегар дуй, даций бохуш къийсалучарах ду. Дала лардойла вай. Тахана АллахӀ Делан Къуръан чохь цхьа сура дац зикр дозалла дуй, хӀора сура чохь хьахийна ду зикр дозалла ца хьахош. Почти цхьа сура дац цигахь. Дукха чӀогӀа Дала дукха деза хьахийна ду и. ТӀаккха мелла а хӀокху Къуръанца эр ду аса, хӀокху заманахь этӀош, эфирехь, иштта иза юкъаметтигашкахь и Къуръан дуза гӀерташ, баккъалла цу тӀехь и тахана вай къоман тӀехь лаьтташ долу харцо хӀунда ду теша, хӀара вай хӀун ду теша, тӀаьхьа лууш Деле дуй, сайна и дуза гӀерташ, и догӀа мичахь ду теша, бахьана хӀун ду, хӀара аса шуьга дуьйцуш долу хӀуманаш санна хилар, сайна АллахӀ Делан къинхетамца дозар, тӀехкхер, и ду аса дуьйцуш дерг. ТӀаккха цундела и зикр иза Къуръан чохь дукха чӀогӀа хьахийна ду иза, Къуръан Ӏилма девзачарна хаьа иза. ТӀаккха и вай эцу Къуръан, эцу АллахӀ Дала уггар дукха деза долу, и Дела хьахор зикр вайгара дӀадаккхийта, и дӀадаьллачул тӀаьхьа вай дегнаш дукха чӀогӀа дуй, гӀеллур ду вай дегнаш, Дала лардойла вай ду. ТӀаккха дегнаш дуй, цӀандан хала хир ду вайн. И зикр цӀанлуш ду дог-ойла. ТӀаккха цундела вайгара вай мостагӀий дӀадаккха дезаш бу иза. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, эцу Къуръан чохь дукха аяташ карийна суна, дукха АллахӀ Дала эцу зикр дозалла гойтуш. ТӀаккха дукха болчарна иза хаа хаьа, тӀаккха дукха болчарна иза хаа ца хаьа, цундела дукха къийсамаш хӀумаш летта иза тӀехь. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون, аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, шолгӀа сура, 152 аятца билгалдаьккхина. Ас ша хьахавойла, ша шу дицдийр дац шуна. Шена баркалле хила, шена баркалла доцуш ма хила, аьлла. Эцу аято ма доккха хӀума хьадоьллу иза. Шена баркалле хила, шена баркалла доцуш ма хила. Ша хьахавойла аша, ша тӀаккха шу дицдийр дац. АллахӀ Дала вайна эцу Ӏилманца, кхетамца и гучун кхета иза, Делан баркалле кхача, и зикр дозалла гойтуш Дала, ша хьахавойла, ша шу дицдийр дац аьлла, эццул деза аят доссийна цигахь. ТӀаккха тахана зикр муха эр ду хӀума, зикр муха оттур ву? Иза гӀаьттина, вовшах кхетта, и таваб ма дара, Дела хьахош олуш хир цара. Я ваххийна шен цхьанхьа юьстах ваьлла, ваххийначохь аьлла олуш хир, я шен ламаз дина, шен ваххийна муьлххачу агӀора Къуръан чохь аят ма ду, кхоалгӀа сура, 191 аят ду, гӀоьттина, хевшина, дӀатаьӀна, муьлххачу хьоле хьахавойла аша АллахӀ Дела аьлла. Стигланаш, лаьттанаш, я АллахӀ Дела, ахь эрна ма ца кхоьллина аьлла, ойла ю, эцу ойланца царна дукха чӀогӀа цӀанйина АллахӀ Деле а дерза, хьахавойла аша АллахӀ Дела бохуш. АллахӀ Дала гойтуш ма ду вайна, муьлххачу хьолехь долуш АллахӀ Дела хьахавар деза хилар, сийлахь хилар. ТӀаккха и санна долу хӀумаш вай тахана Дала Къуръан чохь, и Дала ма бакъ, и Дала вайна вахьдиллина омра ма ду Къуръан чохь, хӀора АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна вахьдуьллуш дерг. ТӀаккха и Дала и омра дина долу хӀумаш, царах къийсамаш беш, шайга доьлчул знаница, Ӏилманца, шайн боцуш болу кхетамца даккхий питанаш деш, зуламаш деш Ӏаш ма бу. Цундела эцу Къуръан чохь дуй, аят ма ду, нагахь санна, кхин цхьа хӀума ду. И Къуръан муха ду аьлча, и Къуръан дагахь хаар тоьаш дац, и Къуръан мел чӀогӀа дуй, дешарх кхидерг, цуьнан разум, мудрость АллахӀ Дала и хьекъал и цхьоле даьккхина дац. Знание, мудрость, уьш разный хӀумаш ду уьш дуй. ТӀаккха хьан знание хилар ца тоьа хьоьгахь мудрость яцахь. ХӀунда аьлча и мудрость ду, разум ву, и знание муха шен-шен меттахь цо хьекъал хьадоьллу. ТӀаккха цундела АллахӀ Дала эцу хьокъехь аят доссийна, шолгӀа сура ду иза, 269 аят ду иза. ШолгӀа сура, 269 аят. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Эцу аятца гойту АллахӀ Дала, ша Деле а дирзина, Делан некъал вай ларбеш, Даггара АллахӀ Дела къобалвеш, иза некъаца болчарна сийлахь волчу АллахӀ Дала ша уггар деза доккха совгӀатах совгӀат дийр ма ду боху цкъа. И муьлха ду аьлча, и мудрость разума ду ша боху. И еллаш хир бу-кх боху дуй, дуьненахь а, эхартахь а АллахӀ Дела къинхетамца. АллахӀ Дала мел чӀогӀа и хьекъал, и мудрость разума мел билгалдаьккхина Къуръан чохь. ТӀаккха ша даржал лур ду а ца боху цигахь, бахам лур бу а ца боху, дуьне лур ду а ца боху, йоккха топ лур ю а ца боху, дуьненан герз лур ду, чӀогӀа хир ду а ца боху, мел долу хӀума ницкъ мел ду. Дала ша мудрость разума, и бу-кх и ша долу цу лацам. Цуьнца доьзна хилар, и хьекъал, и знание, и мудрость разума, и уггар деза АллахӀ Делера, и эцу хьоле ваьлларг, АллахӀ Дала делларг, иза хилар гойтуш ду иза. Эцу хьоле ваьлла а воцуш, таханлерчу дийнахь, эцу кегийчу наха, эр ду вай, тобанаш хилла ваххабисташ, тӀаккха важа йолу тоба кхеташ, кхеташ, и бераш да, цхьацца кхечахой, тӀаккха цара шайна хеттарг леладо, тӀаккха цара къийсамаш бо, тӀаккха цара АллахӀ Далла дуьхьал долу хӀуманца дукха чӀогӀа зулам латтадо, АллахӀ Дала шен некъаца нисбойла. Эццул чӀогӀа хьахийна дуй. Эцу хьоле долу дукха-м Ӏамо деза АллахӀ Делан Къуръан, дукха-м хӀокху дуьнен чохь ган а деза, чекхвала а веза. Дала аьлла ма ду, Ӏилма ша шина кепара ду луш, цхьацца болчарна Ӏамадан бен луш дац, а леладан луш дац иза аьлла. Царна эццул бен АллахӀ Деле дика кхочур дац и Ӏамадар. Амма АллахӀ Делан гергара Дала декъалбинчарна Ӏамадан а, лело а хӀокху дуьненан дуй чекхбохуш эцу Ӏилманца, и мудрость разума дуй хьаоьхуш, тӀекхочуш долу хӀуманашца, и дог цӀанъеш, дукха чӀогӀа хьекъалца, кхетамца АллахӀ Дала хьадоьрзуш дуй хилар, АллахӀ Дала билгалдаьккхина ду иза. ТӀаккха иштта Ясин сура чохь, бисмиллахӀир-рахьман, шолгӀа дуй аятца аьлла ду: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, вал Къуръанил хьаким». Вал Къуръанил хьаким боху. АллахӀ Дала, клянусь этим мудрым Кораном, хӀокху АллахӀ Дала чӀагӀо йина, эцу Ӏилманца мудрый долу Къуръанца аьлла, вай Делан некъаца, баккъал Делан дуьхьа бохкучарна, и Къуръан, и ша дерг АллахӀ Делан мудрость. Эцу хьоле ваьлла, эцу АллахӀ Дала эцу хьакхаделла адамийн хӀума дацахь, цуьнан Къуръанах кхетам хир бац, тӀаккха цуьнан Далла бохург хӀун ду, кхета, лело хуур доций. Дала чӀагӀо йина, АллахӀ Дала эцу мудрый цуьнан Къуръан хьагойтуш, и ша дерг эцу мудрость доьзна хилар. Эцу хьоле Делан хьекъалш дацахь, тӀаккха цуьнан кхетам, цо хьаделла иза хуур ца хилар. Цундела АллахӀ Дала шен некъа тӀехь и кхетам болчарна, эцу шен чӀагӀонца гойту, вай мел чӀогӀа АллахӀ Делан дикане кхача, и Ӏилма довза а, кхио а, Ӏама а деш, хӀокху дуьнен чохь дуй, тӀекхочуш долу хӀуманашца дуй, вай дахарца дуй. Цунах и вон дӀа а тоттуш, и диканиг хьаоьцуш, хӀара Къуръан Фуркъан ду шуна аьлла аят ду. И Фуркъан бохург развлечение бохург ду иза. Дика а, вон а къастар. И Къуръан ша дерг, АллахӀ Дала эцу Къуръан чохь билгалдаьккхина аят, хӀара Къуръан Фуркъан ду шуна, иза дика а, вон. И дика а, вон а къасто вайна хиъчахьана, и вон дӀа а тоттуш, диканиг хьаоьцуш, Къуръан хаза Далла бохург ду а хьожуш, хӀокху дуьненца, дахарца и Далла ма-бохху нисдеш, кхиадеш, собарца, иманца, бусалба деллакхара болх дӀа а белла вай чекхдевлчахьана, Дала мукъалахь, дуьненахь а, эхартахь а дукха чӀогӀа вай къам, бусалба нах, дуьненан бахар АллахӀ Дала къинхетам, иманца нисвойла. Цундела и зикр, тӀаккха хӀинца кхин цхьа хӀума эр ду вай. Именно и зикр дуьхьал, и зикр дуй галдаккхеш, и зикран гӀийбат деш, и зикр дуй сийсаз доккхуш, цуьнах лаьцна дукха чӀогӀа дакъазбар лелачарна аят доссийна АллахӀ Дала. Эцу аято бакъо хьакхечи, харцо цкъа а ца хилча санна дӀаели аьлла АллахӀ Делан аят ду. ХӀинца ас олуш долу аято и бакъо хӀокху дуьнен чу кхин цкъа а эцу нахе гал вай даккхалур доцуш хьагойтуш ю иза. 58-й сура, 29-гӀа, 19-й аят ду и. Цундела диц ма делаш и зикр тахана хӀун ду ца хуучарна, и зикран луьйшучарна, и зикр ца дуьйшучарна. 58-й сура, 29-гӀа, 19-й аят ду шуна. Дала лардойла вай дуй. Тахана а вай ца кхетта, тахана а вай ца нислахь, ду чӀогӀа дуй, тӀаккха нисдала хала хир ду шуна дуй. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иза аятца гойту, дьявало одолеть бина и нах бах. И зикар ала АллахӀ Дела хьалха дицдинарш. Уьш ма бу бах, эцу шайтӀан дьявалан тобанах, партех, эцу партех бу-кх уьш бах. Ткъа и парти эцу шайтӀан дукха чӀогӀа декъаза яьлла, Делан оьгӀазло тӀеоьссина тоба ма ю иза бах, и зикар дицдина, Дела хьалха дицдина. АллахӀ Делах гена бехнарш. ТӀаккха эцу ас хӀинца шуьга и аьлла долу и аят ду шуна, кхин хӀокху дуьнен чохь йоккха заман чохь дацара, декъаза ма довлаш, кхин хӀокху дуьнен чохь шаьш эгӀа ма дайталаш, хӀун ю а ца гӀо, мила ю а ца гӀо, дуьнен чу вайн арара чу, и вай дика мел долу хӀума вайгара дӀадаккха гӀерташ йолу, и декъаза йолу Делан мостагӀий ю, цаьрга вай эгӀа ма дайталаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъо хьакхачийла вайн харцо цӀа а санна дӀа а яьккхина, АллахӀ Деле а дезина, Дела хьахорца, зикарца, моллаца, сагӀанца, дика мел долу доӀанца АллахӀ Дала нисдойла вай. Молла дуй, цуьнан луьйш болчаьрга, иза сийсаздоккхучаьрга бах вай. Вай устаз, Дала декъала волу иза, Дала къайле цӀанйойла цуьнан. Вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъала волу, цо вайна молла кхайкхаш, вай маьждигаш дацара, тӀаккха бусулба дин хьехам дӀабала меттиг йоцуш, эццул чӀогӀа халчахь вай мостагӀаш вайна Ӏазап латточу заман чохь, эцу молданца хӀора хӀусам чу кхачо. Вай Къуръан чохь АллахӀ Делан омра муьлха ду? Дела, АллахӀ Дела вовзар, Делан элча бакъ хилар, и элчан суннат довзийтар. ХӀора хӀусаме чу кхачо Ӏалашо ю-кх вайн дуй, АллахӀ Дала тӀедиллина. ТӀаккха хӀора маьждигехь тахана и Ӏалашо йолуш, и хӀора хӀусаме чу кхача гӀерташ хьоьхуш къа ду-кх вай. Эцу мовлидан цу заман чохь и хӀора хӀусаме чу лулара, кертара, вевзарг, ша мел верг хьа а гулло, гергарниг, чуьрниг. И Дела вевзаш верг, и Дела, АллахӀ Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, цуьнан суннат довзуьйтуш, эцу чохь вовшах а кхетий, и хьехам беш гулам бу. Цу заман дуьйна хьабеана, иштта дуй, АллахӀ Дала дика делла долу хӀума, и цуьнан дуьхьал а тахана ца олуш хӀума дацара. И хӀунда дуьйцу аьлча, тахана и цхьа несколько йолу хӀумано ролик йоккху, эцу ваховший доцург дуьйцуш, кхин къамел тӀе а бовлий, харцо юьйцуш, вай эвлаяаш, вай дикачу наха вайн бух ца диттинарг дарий, эцнах лаьцна и галдаккха гӀерташ. Уьш несколько специально цара лелош хӀумаш ду уьш. Цундела а бакъдерг вайн цара эвлаяаш, вай дикачу наха вайн бух диллинарг ду, и АллахӀ Дела цхьаъ вар, и Делан элчан суннат дӀа ца доккхуьйтуш, и хӀора хӀусаме чохь дуй, и сагӀа даккхар, вовшийн марз эцар, барт эцар, гергарло чӀагӀдеш цу заманца, тахана а вай чекхдовла дезаш долу хӀума, вай и дӀа ца долуьйту, и зикар, и мовлид, и дика мел долу хӀума вайна цара хьаделла, и вайн лардан хиъча. ХӀора Къуръанца вай тӀедиллина, вай тӀехь дерг а, тахана а хӀора маьждигехь, хӀора хӀусаме чу кхачо гӀерташ, и Дела, АллахӀ Дела вай вовзар, Делан элчан суннат довзийтар, тӀаккха и сагӀанца дерг, вовшийн бартанца, вовшах кхетий, Дела хьахош цхьаьна гулдар, и дозалла, и хӀума, иза тахана эцуьнца доьзна бен, кхин хӀума доцуш, эццул цӀена хаза хӀумаш ду уьш. АллахӀ Дала шен некъа тӀехь нисдойла. Цундела и зикар иштта хьахийна ду 17-гӀа сура, 44-гӀа аят Къуръан чохь. Мел чӀогӀа хьахийна ду аьлча иза, ворхӀ стигална а бах латта, эцу юкъахь мел долу хӀума, Дала мел кхоьллина долу, АллахӀ Деле кхайкхам зикарца ма ду аьлла. Иштта аят цхьа а ду, и зикарца лаьтташ и мел долу хӀума Дела хьахош долу адам вовшех дуй, къийса а луш Делах лаьцна, мегар дуй, мегар даций бохуш, эццул декъаза даьлла лелаш ду. ТӀаккха доккха хӀума дац иза дуй. ВорхӀ стигална, латта, иза юкъахь мел долу хӀума Дела хьахош, АллахӀ Делан зикарца хилар, АллахӀ Дала гойтуш хилча, цуьнан дозалла, цуьнан сийлалла, муха ваьхьар ву ша, бусалба ву бохуш, Дела хьахош волу стаг, хӀунда аьлла, тахана иза зикар олуш волчун, Дела хьахочун, шен иман нисдан, шен дог цӀандан гӀерташ, шен ойла цӀандан гӀерташ, Деле хьастадевлла, Деле кхайкхам беш ву. Цундела декъаза ма долу, АллахӀ Дала шен некъаца нисдойла ву. Зуькаро юха тӀаккха бан, шен лаахь гӀаьттина хили, шен лаахь ша волуш хили, муьлххачу хьо ша воьдуш, вогӀуш, и цуьнан лаамехь ду. Цхьаммо ца боху цуьнга, хьайн лаахь иштта хьалха ве ца боху, хьайн лаахь иштта ца боху, хьайн лаамехь. АллахӀ Дала вайна пхи парз дӀадаьллачул тӀаьхьа зикарца доьзнарг, сагӀанца, зикарца доьзнарг, дика мел долу хӀуманца долу хӀума, АллахӀ Дала вай хьайн аьтту болчу агӀор лело, вайна и аьтту белла бу. Цундела ша хьалавоьдучо гӀаьттина, вовшах кхетта, вай хӀинца ма-аллара, АллахӀ Дала декъал бу даггара цӀена иманца нислуш, хиъна, шен ша волуш, ламаз динчул тӀаьхьа АллахӀ Дала къобал дора, тӀаккха Деле мел вирзинарг, АллахӀ Дала шен некъаца иманца нисвойла. Цундела тахана и ду шуна бакъдерг, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тахана веза эвлаяъ хьавир волу шайх Мансур, кху цо беана болу некъ сийсаз ца баккхийча, цул хьалха вай хиллачу, декъала хилла, Делан некъа царна болу, церан сийсаз ца баккхийча, вай устаз Дала даим и муьлхха ву хиъна, тӀаккха иштта и некъ ларбеш, вай эвлаяийн некъ, вай тӀаккха Жохаров, Масхадов, декъала мел хилла волу кӀант, Ӏалашо, хӀинца тахана хӀара вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, эцу бакъонца, эцу динца, эцу Деле даггара цӀена ерза а ерзийна, эцу вай эвлаяийн, вай дикачу наха, АллахӀ Делан гергара нах ду, беана болу некъ ларбеш хьалаьхкина ду, я хӀокху хӀуманашка а, я кхечерга, и жорги толамаш Дала мукъалахь галбоккхуьйтур болуш бан, цхьа нохчи бусалба Деле а вирзина, даггара дуй, яхь йолуш, доьналла долуш кӀант хӀокху дуьнен чохь дийна мел ву. Нохчийн пачхьалкх Ичкери ву ду хууш, нохчийн пачхьалкхан байракх, цуьнан дозалла хууш, и мел сийлахь АллахӀ Дала хьаделла совгӀат ду, иза кхетам болчун. АллахӀ Дала вай нохчийн къам дуьненахь а, эхартахь а хаза декъала дина, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, цӀа а дирзина, Дала аьтту бойла, шаьш долу-долчохь юха а тӀаккха вай къоме бан ас кегийчу наха кхин ма эгӀадайта, гал ма дахийта, баккхийчаьрга бан, шаьш ца кхеташ долу хӀуманца, вай нохчийн гӀиллакхца, вай нохчийн вай мохь диллина долу эцу бусалба дин оьздангалла гӀиллакхца нисло я, дукха чӀогӀа дуй, самукъа долуш, синтем болуш, вай бусалба долуш нохчий кхолларна, и некъаш дукха чӀогӀа нисдеш, тадеш, АллахӀ Дала и кхетам цу некъа нисдойла вай. Академиш яха, аспирантураш, университеташ, институташ йолуш, и тӀаккха Ӏилма дуй хьаэца, АллахӀ Дала дукха дезнарг Ӏилманца беш бу шуна. ТӀаккха эцу Ӏилманца профессиональный навыкаш дуьненахь массанхьа вай долу нохчий Дала мукъалахь дуй, цхьана дийнахь дуй, вай нохчийн къам маьрша а даьлла, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, вай дӀа а хӀоттийна, вай ваьш махка цӀа дирзича, и вай даймохк дуй, эцу профессиональный навыкаш дукха чӀогӀа подготовленный, и цӀанбеш, тобеш, хӀокху дуьнен тӀехь уггар хаза мохк буй теша аьлла, уггар хаза дуй, дахар дуй теша аьлла, вай дӀахӀотто дезаш ду, вай нийят цу тӀехь ду, дуьненан а, эхартан а баккъал АллахӀ Делан къинхетамца Дала декъала дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тахана и хьан гучуяьккхина йолу и грязь юьйцу плыткина вай къоман юкъера харцонаш хьаькхна дӀа а яьхна, вай и нохчийн пачхьалкх байракх дӀа а тоьхна, нохчийн пачхьалкх Ичкери, и вай дӀабевлла и декъала мел хир болу кӀентий тӀера доккхуш сагӀа а долуш, зуькар а долуш, молла доӀанаш а долуш, вай цӀахь берш аренца массо а вовшах кхетта къинтӀера дой, вай къам дуй, дукха чӀогӀа сийлахь дуьненан, эхартан Дала декъала дойла. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. АллахӀ Дала декъала дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏадика йойла, марша, Делера салам-маршалла царна. Дала мукъаш-маьрша дукха дахадойла. Ӏадика йойла.